Dans les rues pavées de Montmartre. Sous un ciel de plomb qui menaçait d'éclater en larmes. Une femme aux yeux perçants m'avait prise à part. Sa voix tremblante comme une confession volée au vent. Camille. Ma chérie. Élise a besoin de quelqu'un comme toi. Sors avec elle. Je t'en prie. Fais-la sourire à nouveau. Et moi? Une simple serveuse de 25 ans perdue dans le tourbillon parisien. J'avais hoché la tête. Ignorant que ce simple geste allait fissurer les murs d'un monde où l'amour se cache derrière des masques dorés. Je m'appelle Camille Laurent. Une Française pur jus née dans les faubourgs de Lyon. Transplantée à Paris pour chasser des rêves trop grands pour mes poches vides. À 25 ans. J'étais cette fille aux cheveux châtains en bataille. Aux yeux verts qui trahissaient chaque tempête intérieure. Et à un corps mince forgé par des shifts interminables au café Le Petit Noir. Près de la butte Sacré-Cœur. La vie m'avait appris à esquiver les regards. À sourire pour un pourboire. À ignorer les cœurs qui battaient trop fort pour des amours éphémères. Mais ce jour-là. Tout bascula quand Madame Duval entra dans ma vie comme un ouragan voilé de soie. C'était un après-midi d'automne 2024. Les feuilles mortes dansant sur les marches de l'église du Sacré-Cœur comme des souvenirs oubliés. J'essuyais les tables quand elle s'assit. Élégante dans son tailleur Chanel. Ses cheveux grisonnants relevés en un chignon impeccable qui hurlait héritière de fortune. Madame Elisabeth Duval. Veuve d'un magnate de l'immobilier. Dirigeait un empire de galeries d'art dans le Marais. Ses yeux, d'un bleu acier, me fixèrent avec une intensité qui me cloua sur place. Vous êtes Camille. N'est-ce pas? J'ai entendu parler de vous par ma fille. Élise. Ce nom flottait dans l'air comme une mélodie inachevée. J'avais vu Élise une fois. De loin. Lors d'une expo au Louvre, 23 ans. Silhouette fine enveloppée d'une robe fluide. Cheveux noirs cascadant comme une nuit d'été. Et un regard bleu qui semblait porter le poids d'un océan secret. Elle traverse une période difficile. Murmura Madame Duval. Sa voix se brisant légèrement sur le mot difficile. Depuis la mort de son père. Il y a 2 ans. Élise s'est refermée. Les amis l'abandonnent. Les amours la fuient. Mais vous avez cette lumière. Cette authenticité que Paris étouffe chez tant d'autres. Je rougis. Mal à l'aise. Sentant le poids de son regard. Pourquoi moi? Une lesbienne discrète. Qui avait appris à aimer en cachette dans les bars sombres de Pigalle. À craindre les jugements familiaux qui avaient brisé ma propre sœur. Pourtant. Quelque chose dans sa supplique, un mélange de désespoir maternel et de calcul froid me toucha. Sortez avec elle. Montrez-lui que l'amour peut être simple. Pur. Je vous paierai ce qu'il faut pour que vous puissiez vous concentrer sur elle. L'argent. Ce mot empoisonné qui rendait tout transactionnel. J'acceptais. Non pour les billets. Mais pour ce regard implorant qui me rappelait ma propre mère. Parti trop tôt. Laissant un vide que seul l'amour comble maladroitement. Le soir même. Je reçus un message d'Élise, maman dit que tu es d'accord. Café demain. Place des Vosges. Mon cœur s'emballa. Était-ce un rendez-vous forcé? Ou le destin qui riait de nos peurs? Le lendemain. Sous les arcades Renaissance de la place des Vosges. Élise apparut comme un mirage. Vêtue d'un pull oversize et d'un jean slim. Elle avait l'air d'une étudiante en arts plastiques, ce qu'elle était. Inscrite à la Sorbonne. Peignant des toiles sombres inspirées par les ombres de la ville. Camille.
dit-elle en serrant ma main. Sa peau douce et fraîche comme une brise de Seine. Ses yeux bleus, bordés de cils longs, cherchèrent les miens avec une vulnérabilité qui me désarma. Nous parlâmes des heures, de ses expositions ratées. De mon enfance lyonnaise marquée par des hivers froids et des secrets familiaux. De nos amours passés les siennes. Hétéro par convention jusqu'à ce qu'une fille en fac la fasse douter. Les miennes. Volées dans des nuits de Bastille. Maman pense que tu es mon salut. Rit-elle nerveusement. Mais je ne veux pas d'un sauvetage. Juste. De la compagnie. La compagnie devint vite plus. Nos promenades le long de la Seine se muèrent en confidences chuchotées. Nos rires en regards qui s'attardaient. Une semaine plus tard. Au Louvre. Devant la victoire de Samothrace. Nos mains se frôlèrent. Je n'ai jamais ressenti ça. Murmura-t-elle. Son souffle chaud contre mon oreille. Je l'embrassai alors. Un baiser timide. Goût de café et de promesses. Sous les yeux indifférents des statues. Paris. Ville des amours impossibles. Nous enveloppait de son indifférence bienveillante une culture française où l'homosexualité, légalisée depuis 1982, fleurit encore dans l'ombre des préjugés bourgeois. Mais Madame Duval veillait. Elle m'invitait à dîner dans son hôtel particulier du 7e arrondissement. Un palais de marbre et de lustre où les domestiques glissaient comme des fantômes. Racontez-moi tout, exigeait-elle. Ses yeux scrutant chaque détail. Je mentais un peu. Embellissais nos sorties en amitié naissante. Craignant qu'elle ne voie la flamme qui grandissait. Élise. De son côté. Se confiait, maman veut me protéger. Mais elle étouffe mes rêves. Elle a perdu papa dans un accident de yacht en Méditerranée. Depuis. Elle me voit comme sa seule encre. Les dîners devinrent rituels, foie gras. Vin de Bordeaux. Et des questions qui creusaient comme des sondes. Aimez-vous les femmes? Camille. Lâcha-t-elle un soir. Son verre de Château Margaux suspendu. Je déglutis. Oui. Et Élise. Elle est spéciale. Un silence. Puis un sourire crispé. Tant mieux. Elle mérite quelqu'un qui la comprenne vraiment. Les mois passèrent en un tourbillon de passion contenue. Élise et moi. Nous nous aimions en secret, pique-nique volé au jardin des Tuileries. Nuit dans mon petit studio de Belleville où nos corps s'entremêlaient sous des draps usés. Rires étouffés pour ne pas réveiller les voisins. Elle peignait mon portrait. Nue et vulnérable. Capturant la courbe de mes hanches. La cicatrice sur mon épaule d'une chute d'enfance. Tu es ma muse. Murmurait-elle. Ses lèvres effleurant ma peau. Moi. Je lui lisais Baudelaire au lit. Ses vers sur les fleurs du mal résonnant comme nos propres tourments. Mais le drama guettait. Les amis d'Élise. Ses héritiers du 16e arrondissement. La raillaient, une serveuse. Sérieux. Élise. Et sa mère. Sentant le vent tourner. Commença à serrer la vis. Ne la blesse pas. Camille. Ou je te ruinerai. La première fissure apparut lors d'une gala au Grand Palais. Élise. Radieuse en robe rouge sang. Me présenta comme une amie proche. Mais un ex. Un bellâtre nommé Antoine. Ricana, ami. Ou plus. La jalousie éclata. Il la coinça dans un couloir. L'accusant de trahir sa classe.
Elle pleura dans mes bras ce soir-là. Son maquillage coulant comme des larmes de cire. Pourquoi est-ce si dur d'aimer qui on veut? Je la serrai fort. Jurant fidélité. Ignorant que Madame Duval avait tout vu de loin. Son visage un masque de pierre. Bientôt. Les pressions familiales s'intensifièrent. Madame Duval organisa un dîner avec des partenaires potentiels, des fils de banquiers. Des avocats lisses. Élise refusa. Hurlant pour la première fois, « Je t'aime. Camille. » Pas ces fantômes. La dispute fit trembler les murs de l'hôtel particulier. Verres brisés. Accusations volèrent comme des éclats de cristal. Tu es faible. Élise. Elle n'est rien. Une roturière qui te tirera vers le bas. Cria sa mère. Les veines saillantes au cou. Élise claqua la porte. Courant vers moi. Essoufflée. Les yeux rougis. Emmène-moi loin d'ici. Nous fûmes à Montmartre. Dans mon café. Où je la fis danser sur du Édith Piaf craquelé à la radio. Nos corps collés dans la pénombre. Ignorant les regards curieux. Pourtant. L'amour ne guérit pas tout. Élise sombra dans une dépression sournoise, nuit blanche. Toiles inachevées. Doutes qui la rongeaient. Et si maman a raison? Et si je te mérite pas? Ces mots me transperçaient comme des lames. Je l'emmenai en escapade à Provence. Louant une petite maison près d'Avignon avec l'argent que sa mère m'avait discrètement glissé un chèque anonyme. Chargé de culpabilité. Là. Sous les champs de lavande. Nous nous aimâmes librement, baignades nues dans des rivières secrètes. Dîner aux chandelles où je cuisinais des ratatouilles maladroites. Tu es mon foyer. Lui dis-je un soir. Nos doigts enlacés sous les étoiles. Elle sourit enfin. Un vrai sourire. Et peignit notre amour en violet et or. De retour à Paris. Le climax approcha comme une tempête. Madame Duval nous convoqua pour un débrief. L'air était lourd dans le salon lambrissé. Portraits ancestraux nous toisant des murs. Élise. Camille. J'ai vu comment vous vous regardez. Et je. Sa voix se cassa. Élise. Pâle. Serra ma main. Maman. C'est l'amour. Le vrai. Alors. Dans un élan fou. Élise m'embrassa un baiser profond. Passionné. Devant le grand miroir Renaissance. Le monde s'arrêta. Madame Duval porta une main à sa poitrine. Et des larmes coulèrent. Silencieuses. Sur ses joues poudrées. Ce n'était pas de la colère. Ni de la honte. C'étaient des larmes de fierté. De libération. Ma fille. Ma belle-fille. Murmura-t-elle. S'approchant pour nous enlacer. J'ai eu peur pour toi. Élise. Peur de te perdre comme j'ai perdu ton père. Mais voir cet amour. C'est comme voir un papillon s'envoler. Vous êtes parfaits ensemble. Paris. En fond. Bruissait de sa vie éternelle une ville où l'amour lesbien. Tissé dans le tissu de mai 1968 et des fiertés arc-en-ciel. Triomphe enfin des chaînes bourgeoises. Les jours suivants furent un baume sur nos âmes écorchées. Madame Duval. Transformée. Nous invita à des brunchs dominicaux dans son jardin suspendu. Où les rosiers grimpaient comme des espoirs têtus. Elle racontait des anecdotes sur sa jeunesse, une amourette lesbienne avortée dans les années 70.
étouffée par les conventions d'une France post-gaulliste encore rigide. J'ai regretté toute ma vie. Confia-t-elle un matin. En versant du thé Earl Grey. Ne commettez pas mes erreurs. Aimez-vous. Mes filles. Élise. Rayonnante. Exposa sa première toile, un diptyque de nous deux. Embrassés sous la pluie parisienne à la galerie familiale. Les critiques. D'abord sceptiques. Succombèrent, un hymne à l'amour queer dans l'hexagone moderne. Mais le drama ne s'éteint pas si facilement. Antoine, l'ex vindicatif, lança une rumeur sur les réseaux, la princesse Duval slumming with a waitress. Scandale. Les tabloïds people, friands de potins bourgeois, s'emparèrent du ragot. Photos volées de nos promenades. Titre criard, héritière et serveuse, un amour contre nature. Élise vacilla. Son téléphone vibrant d'appels assassins de amis qui se révélaient des vipères. Pourquoi ils nous haïssent autant? Sanglota-t-elle dans mon cou. Cette nuit-là. À Belleville. Je la berçai. Chantant doucement la vie en rose. Mais intérieurement. La rage bouillonnait. Paris. Tolérante en surface. Cachait encore ses crocs homophobes sous les néons des Champs-Élysées. Madame Duval riposta avec la férocité d'une lionne. Elle engagea des avocats. Coupa les fonds aux familles des détracteurs. Et publia une tribune dans Le Monde, mon amour pour ma fille transcende les normes. Laissez-les aimer. Le backlash fut féroce, lettre haineuse. Manifestations sporadiques de conservateurs catholiques près de Notre-Dame. Mais un contre-courant naquit, des milliers de likes. Des témoignages de couples LGBTQ+ français. Des artistes comme Christine and the Queens relayant notre histoire. Élise, galvanisée, transforma sa douleur en art, une installation interactive au Centre Pompidou, où les visiteurs embrassaient des miroirs pour voir leur propre reflet queer. Notre amour, lui, s'approfondit dans l'adversité. Je quittai le café pour un job de curatrice junior chez Duval Gallery, non par pitié, mais par talent. Comme le souligna Madame Duval. Tu as l'œil, Camille, et le cœur. Les soirées devinrent nôtres, opéra à l'Opéra Garnier, où nos mains se nouaient dans l'ombre des loges. Virées en Vespa le long de la Côte d'Azur. Vent salé fouettant nos rires. Élise me demanda en mariage lors d'un pique-nique au Luxembourg, pas d'anneau clinquant, mais une bague en argent martelée. Gravée « Libre ensemble ». Épouse-moi. Camille. Contre vent et marée. Les larmes brouillèrent ma vue. Oui. 1000 fois oui. Pourtant. Les ombres persistaient. La santé de Madame Duval déclina, un cancer discret. Diagnostiqué tardivement. Fruit de stress accumulé. C'est rien. Minimisait-elle. Mais ses yeux trahissaient la peur. Élise et moi. Nous veillâmes, infusion d'herbe provençale. Lecture de Colette, cette lesbienne iconique de la Belle Époque, pour lui rappeler que l'amour survivait aux époques. Vous êtes ma fierté, nous dit-elle un soir. Amaigrie sur son lit d'hôpital. Vue sur la tour Eiffel scintillant comme un phare. Voir votre baiser. C'était comme renaître. Le dénouement culmina lors de la marche des fiertés 2025. Paris vibrait, char arc-en-ciel. Drapeau flottant sur les boulevards. Une marée humaine chantant « Y a pas le choix. Faut s'aimer ». Élise et moi marchions main dans la main. Madame Duval en fauteuil roulant. Poussée par des amis alliés.
Soudain. Au milieu de la place de la Concorde. Élise s'agenouilla à nouveau cette fois publiquement. Camille Laurent. Veux-tu passer ta vie à défier le monde avec moi? La foule rugit. Je l'embrassai. Un baiser salé de larmes et de sueur. Sous les flashs et les applaudissements. Madame Duval. Les yeux humides. Murmura, mes filles. Vous êtes la France que j'espérais. Elle pleura. Non de tristesse. Mais d'une fierté viscérale. Un cri muet pour toutes les mères qui apprennent trop tard à lâcher prise. Ce jour-là. Notre amour devint légende, un conte moderne de résilience queer. Tissé dans le cœur battant de Paris. Où l'acceptation fleurit enfin comme les cerisiers de printemps. L'euphorie de la marche des fiertés s'estompa vite. Laissant place à la réalité crue de la maladie. Madame Duval rentra chez elle. Un hospice de luxe dans le 8e. Où les infirmières glissaient comme des ombres discrètes. Élise et moi alternions les visites. Nos vies entrelacées dans un ballet d'espoir et de deuil anticipé. Promets-moi de continuer à peindre. Lui dis-je un soir. Alors qu'elle griffonnait frénétiquement sur un carnet. Ses cheveux en désordre collés par la sueur. Elle leva les yeux. Rougie par les nuits blanches. Seulement si tu restes ma muse. Sans toi. Mes couleurs s'effacent. Je promis. Mais le poids grandissait. Mon passé ressurgit comme un fantôme, une ex. Sophie. Une photographe lyonnaise qui m'avait quitté pour un homme plus stable. Me contacta via Instagram. Félicitations pour ton conte de fées. Mais attention. Les princesses tombent toujours. Ces mots. Acides comme du vinaigre. Semèrent le doute. Était-ce vraiment un conte? Ou une farce cosmique? Élise le sentit. Lors d'un dîner improvisé pâte au pesto dans mon studio. Vin bon marché. Qu'est-ce qui te ronge? Camille. Je craquai. Avouant mes peurs, l'imposteur syndrome. La crainte que notre amour ne soit qu'un feu de paille allumé par la mère d'Élise. Elle m'embrassa doucement. Ses lèvres un baume. Laisse-moi te montrer que c'est réel. Cette nuit-là. Nous fîmes l'amour avec une tendresse nouvelle. Lente. Explorant chaque courbe comme un territoire inconnu. Ses mains sur mes seins. Légères comme des plumes. Mes doigts traçant des arabesques sur son dos. Éveillant des frissons qui la faisaient gémir. Je t'aime. Camille. Pas pour plaire à maman. Mais parce que tu es toi forte. Imparfaite. Vivante. Au petit matin. Enlacés dans les draps froissés. Nous parlâmes d'avenir, un appartement partagé dans le Marais. Des voyages en train vers les vignobles de Bordeaux. Des enfants peut-être. Adoptés un jour. Élevés dans l'amour libre que la France progressiste permettait depuis la PMA pour tout en 2021. Madame Duval. Entre deux chimiothérapies. Nous légua un cadeau inattendu, les clés de sa maison de campagne en Normandie. Un manoir victorien bordé de falaises battues par la Manche. Allez-y. Respirez. Nous partîmes un week-end pluvieux d'octobre 2025. La mer hurlant comme un chœur grec. Là. Dans la bibliothèque poussiéreuse. Élise trouva des lettres jaunies correspondances entre sa grand-mère et une amante. Une danseuse des Folies Bergères. Censurée par la famille. Regarde. Camille. Notre histoire n'est pas la première. C'est une lignée. Nous pleurâmes. Rime.
et fîmes l'amour sur un tapis persan. Le vent marin infiltrant les rideaux. Nos corps fusionnant dans une danse primitive. De retour. Le drama familial éclata à nouveau. Le frère d'Élise. Absent jusque-là, un banquier à Londres. Marié à une wasp impeccable, débarqua. Furieux. Maman est mourante. Et toi? Tu joues les rebelles queer. Il accusa Élise de tuer leur mère par ce cirque. La dispute. Dans le salon de l'hôtel particulier. Fut un ouragan, vase renversé. Cris qui résonnèrent jusqu'à la rue. Tu ne comprends rien. C'est l'amour qui la sauve. Pas tes conventions. Hurla Élise. Moi. En retrait. Je sentis la bile monter. Il me toisa, et toi? La petite ambitieuse. Tu profites de sa faiblesse. Je ripostai. Voix ferme, l'amour n'est pas une transaction. Monsieur. C'est ce qui nous rend humains. Il partit. Claquant la porte. Mais le mal était fait. Élise sombra. Refusant de manger. Peignant des toiles noires comme des abysses. Madame Duval. Alité. Nous appela. Réconciliez-vous. La famille est un chaos. Mais c'est le nôtre. Ces mots. Faibles. Portaient une sagesse forgée au feu. Nous visitâmes son frère via Zoom. Un appel tendu où Élise pleura, viens pour maman. Pas pour juger. Il céda. Atterrissant à Orly le lendemain. Les traits tirés. Le dîner de réconciliation fut maladroit, bœuf bourguignon tiède. Silence pesant mais un début. Désolé. Camille. Marmonna-t-il enfin. J'ai peur de la perdre. Elle aussi. Ces fractures nous unirent plus. Élise exposa à Beaubourg une série sur Amour caché. Inspirée des lettres normandes, sculpture de lèvres scellées. Toile de baisers volés. La presse acclama, Élise Duval. Voix queer de la nouvelle génération française. Moi. Promue assistante curator. Organiser l'événement. Nos mains se frôlant sur les catalogues. L'amour. Dans sa routine. Devint ancré, matin caféiné. Dispute sur le linge sale. Réconciliation passionnée. Puis. Le verdict tomba, rémission partielle pour Madame Duval. Grâce à vous. Dit-elle. Lors d'une sortie en fauteuil au parc Monceau. Nous pique-niquâmes sous les chênes centenaires. Canard gloussant au loin. Voir votre force. Ça m'a guéri un peu. Élise et moi échangeâmes un regard. Reconnaissant. Paris. Automnal. Nous enveloppait de ses feuilles d'or. Rappelant que l'amour. Dans cette ville de révolution. Triomphe toujours. L'hiver 2025 enveloppa Paris d'un manteau de givre. Transformant la Seine en ruban argenté sous les ponts illuminés. Notre vie. Désormais un triptyque harmonieux, Élise. Moi. Et la ombre bienveillante de Madame Duval semblait enfin ancrée. Mais le destin. Ce farceur cruel. Réservait encore des tours. Une offre mirobolante atterrit sur le bureau d'Élise, une résidence d'artiste à New York. 6 mois au MoMA PS1. Pour explorer l'identité queer transatlantique. C'est mon rêve. Murmura-t-elle. Les yeux pétillants. Lors d'un dîner aux chandelles dans notre nouveau nid du Marais, un loft aux poutres apparentes. Rempli de toiles et de livres empilés.
Mon cœur se serra. New York. Loin de Paris. De nos routines tissées comme une tapisserie. Vas-y. Dis-je. Forçant un sourire. Tandis que nous mangions des escargots grésillants. Arrosés de Sancerre frais. Mais intérieurement. La peur rongeait, et si la distance aiguisait les doutes. Élise. Sentant mon tourment. Posa sa fourchette. Et nous? Comment on fait? Nous parlâmes jusqu'à l'aube. Nus sous la couette. Nos corps enlacés comme des lianes. Visite-moi. Et pense à nous comme à un pont solide. Traversant les océans. Son baiser scella le pacte. Doigt mère. Chargé de promesses et de peurs. Le départ fut un arrachement. À l'aéroport Charles de Gaulle. Sous un ciel bas de janvier. Madame Duval nous serra dans ses bras frêles. Son parfum de Chanel No. 5 se mêlant aux larmes. Brille. Ma fille. Et ramène Camille intacte. Élise embarqua. Sa valise bourrée de pinceaux et de mon sweat préféré. Les premiers jours furent idylliques, fast time quotidien. Où elle me montrait Brooklyn sous la neige. Ses joues rosies par le froid. Regarde ça. Chérie. Central Park est un tableau vivant. Je riais. En voyant des selfies de la tour Eiffel enneigée. Mais la solitude s'insinuait. Froide comme le vent du nord. Puis. Le drama new-yorkais frappa. Élise. Immergée dans le vortex artistique de la Big Apple. Rencontra Lena, une sculptrice queer. Charismatique. Aux tatouages tribaux et aux rires tonitruants. Juste une amie. Jurait-elle lors de nos appels. Mais ses yeux évitaient l'écran. Je fouillais ses posts Instagram, vers de Manhattan partagés. Pose complice dans des lofts de Williamsburg. La jalousie. Ce poison vert. Me rongeait. Sophie. Mon ex. Réapparut alors. Par hasard, dans un bar de Bastille. New York te bouffe. Viens. On boit un verre. Pour l'ancienne fois. Buvions-nous? Oui. Trop. Et un baiser ivre. Regretté aussitôt. Que la culpabilité transforma en gouffre. Madame Duval. Intuitive. Me convoqua. Dans son bureau de la galerie. Entourée de Monet et de Warhol. Elle planta ses yeux dans les miens. Qu'est-ce qui te mine? Camille. Je craquai. Avouant tout, la distance. Lena. Mon faux pas avec Sophie. Elle soupira. Non de jugement. Mais de sagesse. L'amour est un risque. Ma chère. Comme l'art. Élise t'aime. Va la voir. Montre-lui que Paris n'est pas qu'un souvenir. Elle me glissa un billet d'avion. Un geste maternel qui dissipa mes doutes. Et souviens-toi, ma fierté en vous n'est pas fragile. À JFK. Sous une pluie battante. Élise m'attendait. Pâle. Son manteau dégoulinant. Tu es là. Pas de mots superflus. Nous roulâmes en taxi vers son atelier. Un entrepôt reconverti où ses sculptures torses entrelacées en bronze semblaient nous attendre. Lena était là. Fumant une clope sur le toit. Mais Élise la congédia d'un regard. C'est elle. Ma vie. Nous nous embrassâmes sous la averse. Trempés.
affamées l'une de l'autre. Cette nuit, dans son lit étroit, nous réclamâmes notre passion, ses ongles griffant mon dos, mes lèvres explorant les creux de ses cuisses. Gémissement étouffé par l'oreiller. Pardonne-moi, murmura-t-elle après. Nos sueurs mêlées. Léna était une ombre. Toi, tu es la lumière. New York nous guérit. Je restais un mois, assistant à ses workshops, où elle présenta une pièce sur amours exilés inspirée de notre séparation, avec des miroirs brisés symbolisant les cœurs fracturés. La critique fut dithyrambique, Duval capture l'essence du queer nomade. Léna devint alliée, nous invitant à des soirées drague à Buswick, où nous dansâmes jusqu'au bout de la nuit. Nos corps fluides sous les stroboscopes. Madame Duval, via Zoom, rayonnait, vous êtes invincible. Le retour à Paris fut doux amer. Élise raccourcit son séjour, choisissant l'Hexagone, ma maison. C'est toi. Nous adoptons une chatte errante. Une sphinx chauve nommée Liberté, qui ronronne sur nos genoux lors de soirées Netflix. L'amour mature maintenant. S'épanouit dans les petites choses, café partagé au flore. Balade à Vélib le long des quais. Projet d'un pax discret. Célébré avec du champagne rosé. Un an plus tard. Lors d'une expo solo d'Élise au jeu de paume. Madame Duval. En rémission complète. Nous vîmes nous embrasser à nouveau devant une toile monumentale de nos lèvres fusionnées. Ses larmes, cette fois, étaient pure joie. Ma plus belle création, vous deux. Paris applaudit. Et nous, enlacés, savions que l'amour, dans cette ville de lumière, illumine les âmes les plus sombres. Le printemps 2026 fleurit Paris en un kaléidoscope de pétales roses et blancs. Les marronniers du boulevard Saint-Germain explosant en bouquets parfumés. Notre vie. Élise et moi. S'était muet en une symphonie douce, le loft du Marais bruissait de nos rires matinaux. De l'odeur de croissants frais du boulanger d'en bas. Et des miaulements plaintifs de Liberté réclamant son bol de croquettes. J'avais gravi les échelons à la galerie. Curatrice à part entière. Organisant des rétrospectives sur des artistes lesbiennes oubliées Juna Barnes. Romaine Brox. Redonnant vie à leurs passions étouffées par l'histoire. Élise. Elle. Volait de succès en succès, une commande pour le métro. Des mosaïques queer ornant les quais de Châtelet. Où des silhouettes enlacées défiaient les usagers pressés. C'est pour nous, me dit-elle lors du vernissage. Sa main dans la mienne. Sous les flashs des photographes. Madame Duval. Vigoureuse désormais. Présidait, tailleur crème. Collier de perles hérité. Son sourire un phare. Mes filles portent la France en avant. Mais sous cette harmonie, des fissures subtiles apparaissaient non entre nous, mais avec le monde extérieur. Le drama surgit d'une source inattendue, une biographie non autorisée de la famille Duval. Écrite par un journaliste avide. Ex-collaborateur d'Antoine. Les Duval, fortune et secrets inavouables. Les chapitres sur Élise. Un tissu de mensonges, notre amour dépeint comme un caprice rebelle. Madame Duval comme une mère manipulatrice. Moi comme une aventureuse sociale. Les librairies parisiennes s'arrachèrent l'ouvrage. Les dîners en ville se muèrent en guêpiers de questions voilées. C'est vrai. Pour la serveuse. Chuchotait-on au vernissage. Élise. Blessée. Se replia,
Toiles abandonnées. Nuit d'insomnie où elle fixait le plafond. Ses yeux bleus hantés. Pourquoi ils salissent ce qu'on a construit? Je la serrais. Nos corps un rempart. Mais la rage me consumait. Madame Duval, furieuse, lança une bataille juridique, diffamation. Atteinte à la vie privée. Les audiences au tribunal de la rue de la Pépinière furent un cirque, avocats en perruque poudrée. Flash des paparazzi à la sortie. Madame Duval, confirmez-vous l'orientation de votre fille? Hurla un reporter. Elle se tourna. Dignité intacte, je confirme mon amour pour elle. Point final. Au milieu de ce chaos, notre intimité devint sanctuaire. Une soirée. Après une audience épuisante, Élise prépara un bain moussant. Pétales de rose flottant comme des souvenirs. Viens. Ma muse. L'eau chaude nous enveloppa. Ses seins pressés contre mon dos. Ses mains glissant sur ma peau savonneuse. Nous fîmes l'amour là. Languissamment, baiser salé. Doigts explorant des replis humides. Gémissements amplifiés par les carreaux froids. Tu es mon encre. Alta TL. Climax partagé dans un frisson synchronisé. Ces moments nous rappelaient, l'amour n'est pas dans les titres, mais dans les souffles mêlés. Le procès culmina en une victoire éclatante, l'éditeur retira le livre. Dommages et intérêts versés à une association LGBTQ+ française. Accept testé. Élise transforma sa colère en action, un podcast. Voix brisée. Où des femmes queer racontaient leur combat de la manif pour tous aux thérapies de conversion clandestine. Moi. Je coproduisis. Interviewant des figures comme Lynn Papet. Activiste trans. Madame Duval sponsorisa. Sa fortune un bouclier. C'est ma réparation. Dit-elle. Lors d'un enregistrement au studio de Radio France. Pourtant. Une ombre personnelle plana, ma famille lyonnaise. Distante depuis des années. Appris notre histoire via les médias. Ma sœur aînée. Claire. Appela, Camille. C'est quoi ce cirque? Maman serait horrifiée. Les mots transpercèrent. Notre mère. Morte d'un cancer quand j'avais 18 ans. Avait été conservatrice. Chuchotant des prières avant mes premiers baisers volés avec des filles. Je raccrochai. En larmes. Élise me trouvant prostrée sur le sol. Appelle-les. Murmura-t-elle. Montre-leur qui tu es devenu. Le voyage à Lyon fut cathartique. Train TGV filant sous la pluie. Élise à mes côtés. Sa main un talisman. Chez Claire. Dans la maison familiale au volet vert. L'air embaumait le pain grillé et les regrets. Je suis heureuse. Balbutiai-je. Présentant Élise. Claire. Raide d'abord. Fondit lors du dîner, blanquette de veau. Vins locaux. Raconte-moi tout. Nous parlâmes des heures, de nos peurs partagées. De l'acceptation tardive. Maman t'aimait. Camille. Elle voulait juste te protéger. Des larmes coulaient. Élise serra ma main sous la table. Le lendemain. Claire nous offrit une vieille photo, moi enfant. Riant dans un jardin. Garde-la. Pour te rappeler tes racines. De retour à Paris. Renforcé. Nous planifiâmes notre Pax, cérémonie intime au 4e arrondissement. Mairie du 4e.
avec Madame Duval comme témoin. Veux échanger sous un ciel clair, je te promets les éclats et les ombres. Baiser scellé. Applaudissements émus. La nuit. Dans un hôtel-boutique près de la place Vendôme. Nous célébrâmes, champagne millésimé. Corps nus sur des draps de soie. Une union physique et spirituelle où chaque caresse était un serment. Aujourd'hui. 2 ans après ce premier baiser au Louvre. Notre amour est un arbre robuste. Racines profondes dans le sol français. Madame Duval. Grand-mère d'esprit pour notre future famille. Nous regarde avec cette fierté larmoyante. Paris. Témoin éternel. Nous berce de ses lumières. Rappelant que dans cette nation de liberté, l'amour lesbien n'est plus un scandale, mais une évidence poétique. L'été 2026 abattit sur Paris comme une vague de chaleur moite. L'asphalte fondant sous les talons des Parisiens en fuite vers Deauville ou la Bretagne. Notre loft, avec ses fenêtres hautes donnant sur les toits de zinc, devint un fournaise. Élise et moi dormions nus. Ventilateurs ronronnant comme des amants jaloux. Nos peaux collantes se cherchant dans la pénombre. Le pax fraîchement scellé nous enveloppait d'une sérénité nouvelle. Mais l'ambition, cette compagne insatiable, nous poussait plus loin. Élise reçut une invitation pour la Biennale de Venise section queer. Un honneur pour une artiste de 25 ans. Viens avec moi, supplia-t-elle. Ses yeux bleus implorant lors d'un petit déjeuner de pain au chocolat et café noir. Venise. La cité des amoureux. Avec ses canaux murmurants et ses masques carnavalesques. J'hésitais, la galerie croulait sous les deadlines. Une expo sur l'art lesbien des années folles à monter. Mais son baiser, urgent contre le comptoir, dissipa mes réserves. C'est notre lune de miel bi. Madame Duval. Hilar au téléphone. Insista, allez-y. Et ramenez-moi un masque pour cacher mes rides. Nous partîmes. Train italo filant à travers les Alpes. Riant comme des gamines. La biennale fut un tourbillon, pavillon bondé. Critiques italiens en lunettes rondes disséquant nos œuvres. Élise présenta Étreinte urbaine. Une installation de sculpture en verre soufflé couple lesbien figé dans des étreintes fragiles. Éclairée par des LED changeantes. Inspirée de nous, murmura-t-elle lors du vernissage. Sa robe noire moulante soulignant ses courbes. Je la regardais. Fière. Mon cœur gonflé. Mais le drama italien guetta, une curatrice rivale. Isabella. Une Vénitienne aux lèvres carmin et au décolleté plongeant. Flirta ouvertement. Votre muse est chanceuse. Susurra-t-elle à Élise. Main effleurant son bras. Je bouillonnais. Toisant cette sirène lagunaire. La jalousie éclata lors d'une gondole privée. Au clair de lune sur le grand canal. C'est rien. Jura Élise. Mais ses jours osirent. Elle est comme Léna une étincelle. Pas un feu. Nous nous disputâmes. Voix basse pour ne pas alerter le gondolier. Accusations fusant comme des flèches. Tu collectionnes les admiratrices. Lâchez jeu. Elle riposta, et toi? Tes ex qui reviennent hanter. Le silence s'installa. Lourd. Jusqu'à l'hôtel. Un palais Renaissance où les lustres de Murano dansaient des ombres sur les fresques. Pardonne-moi, murmura-t-elle enfin, me tirant dans la chambre. Nos vêtements tombèrent en cascade. Elle s'agenouilla. Lèvres explorant mon intimité avec une dévotion repentante.
Langue agile traçant des cercles qui me firent arqueter. Mon orgasme. Libérateur. L'avaler rancune. À mon tour. Je la goûtais. Doigts et bouche en symphonie. Jusqu'à ce qu'elle crie mon nom dans l'écho des siècles. Réconciliés. Nous conquirent Venise, balade main dans la main sur le pont du Rialto. Gelati partagée à San Marco. Nuit d'amour où le lit à baldaquin grinçait sous nos ébats. L'installation d'Élise remporta un prix le Lion d'argent pour l'innovation queer. Et lors de la remise, elle dédia, à Camille, ma partenaire dans l'art et la vie. Applaudissements. Flash. Isabella. En retrait. Leva son verre avec un clin d'œil complice. De retour. L'automne apporta une surprise, Madame Duval annonça ses mémoires. Fierté oubliée. Un récit sur son amour perdu des années 70 et l'acceptation tardive de celui d'Élise. Avec votre aide. Nous dit-elle lors d'un thé au Ritz. Ses mains tremblant légèrement sur la tasse de Darjeeling. Nous coécrivîmes. Soirée passée à transcrire ses confessions, rendez-vous clandestin dans des cafés de Saint-Germain. Baiser volé sous la pluie. La douleur d'un avortement forcé. J'ai pleuré pour nous toutes. Avoua-t-elle. Larmes perlant. Le livre devint best-seller. Traduit en 10 langues. Un plaidoyer pour l'amour maternel queer. Mais le vrai drama familial ressurgit, le frère d'Élise. Pierre. Divorça bruyamment sa femme l'accusant d'infidélité. Et il s'effondra. Alcool et regret. Tout part en vrille. Génie au téléphone. Élise. Cœur tendre. L'invita. Pierre débarqua. Barbe hirsute. Valise à la main. Le loft devint asile, dîner collectif. Où je cuisinais des tartes aux pommes lyonnaises. Madame Duval racontant des anecdotes pour le dérider. L'amour rate parfois. Dit-elle un soir. Autour d'une bouteille de cognac. Mais il renaît. Pierre. Touché. Nous confia, vous deux. Vous êtes mon modèle. Il repartit régénéré. Promettant thérapie et reconstruction. Ces épreuves nous mûrirent. Élise et moi parlâmes enfants, FIV. Coparentalité avec une amie d'honneur. Une famille arc-en-ciel. Rêvassait-elle. Caressant mon ventre plat. Madame Duval. Enthousiaste. Offrit, je serai la mamie fière. Paris. En toile de fond. Nous soutenait, Pride 2026. Plus massive. Avec notre char sculpture d'Élise en tête. Défilant sous l'arc de triomphe. Aujourd'hui. Enlacés sur notre balcon. Regardant les lumières clignoter. Nous savons, l'amour n'est pas linéaire. Mais un fleuve sinueux. Emportant drame et joie vers un océan de sens. L'hiver 2026 à 2027 s'installa avec une douceur trompeuse. Flocons dansant paresseusement sur les haussmanniens illuminés de guirlandes. Notre vie. Élise et moi. Pulsait d'un rythme nouveau, projet d'adoption en gestation. Avec des consultations à l'APGL. L'Association des parents gays et lesbiens. Imagine, une petite fille avec tes yeux verts. Murmurait Élise lors de nos promenades nocturnes le long du canal Saint-Martin. Ses doigts entremêlés aux miens. Gants de laine moelleux. Je souriais. Mais une appréhension sournoise grandissait et si le monde. Encore teinté de préjugés. Nous volait ce rêve. Le drama éclata lors d'une évaluation sociale, la travailleuse.
Une quinquagénaire aux lunettes sévères nous interrogea avec un détachement clinique. Comment gérez-vous les stéréotypes familiaux? Élise, passionnée, débita nos engagements volontariats à la refuge. Soutien à des refuges pour jeunes LGBTQ+. Mais je sentis le doute dans les yeux de la femme. Et la stabilité financière. Le soir, Élise pleura, on n'est pas assez pour eux. Je la consolai. Nos corps se lovant sur le canapé. Baisers descendant en cascade vers des caresses plus intimes. Mes lèvres sur ses seins. Langue titillant ses mamelons durcis. Jusqu'à ce qu'elle s'ouvre. Humide et suppliante. Notre union physique nous rappela notre force. Madame Duval. Notre roc. Intervint, lettre de recommandation. Don à des causes sa fortune. Arme bienveillante. Vous méritez ce bonheur. L'évaluation repassa. Cette fois. Approbation. Avec un sourire timide de la travailleuse. Vous êtes un modèle. Joie explosive, champagne au baron rouge. Toast avec Pierre. Désormais sobre et oncle enthousiaste. Mais l'attente pour un enfant fut longue dossier. Formation. Cœur suspendu. Parallèlement. La carrière d'Élise décolla internationalement, une expo à Berlin. Queer Europe. Où ses œuvres dialoguaient avec celles de Zanel Muoli. Je l'accompagnai. Avion low-cost atterrissant sous un ciel gris prussien. Berlin. Ville de clubs techno et de murs tagués. Nous électrisa, nuit dans des saunas lesbiens. Corps anonymes se frôlant dans la vapeur. Mais toujours rentrant enlacés à notre hôtel. C'est libérateur. Rit Élise. Après une session où une dominatrice nous initia à des jeux légers menottes de velours. Plumes chatouillant nos sens. Notre amour. Pimenté. En sortit plus vif. Pourtant. Une crise personnelle frappa, mon burnou. La galerie. Sous pression d'une fusion avec un groupe américain. Me noya de deadline. Nuit blanche. Migraine. Doute sur mon rôle, suis-je juste la femme de l'artiste? Élise le vit. Annulant un voyage pour me materner, soupe maison. Massage aux huiles essentielles. Et une thérapie de couple avec une psy-queer du 11e. Parle. Insista-t-elle lors d'une session. Sa main sur mon genou. Les mots jaillirent, peur d'abandon. Écho de mon enfance orpheline de mère. Élise pleura avec moi. Puis. À la maison. Nous guérîmes par le toucher, elle. Me guidant vers l'orgasme lent. Doigts courbés en moi. Murmurant, je suis là. Toujours. Madame Duval. Sentant la tourmente. Nous offrit une retraite, sa villa en Toscane. Vignes ondulants sous le soleil méditerranéen. Là. Entre oliviers centenaires. Nous peignîmes ensemble toiles abstraites de nos âmes mêlées. Cuisinâmes des pastas al pomodoro. Et parlâmes avenir. L'enfant viendra. Assura Élise. Nos pieds dans l'herbe. Coucher de soleil saignant le ciel. Une nuit. Sous les étoiles. Nous fîmes l'amour dehors. Tapis de pique-nique moelleux. Ses cris étouffés par ma paume. Lune témoin de notre vulnérabilité. De retour. Miracle, une naissance imminente en France. Une petite de 2 ans. Orpheline d'une famille éclatée. L'adoption. Fluide grâce à nos soutiens.
nous transforma. Nous nommâmes Lila Fleur en arabe. Pour ses origines mixtes. Ses premiers pas dans notre loft. Rire gazouillant. Nous comblèrent. Madame Duval. Grand-mère Béate. Tricotait des chaussettes. Pierre. Oncle Gâteau. Apportait des jouets. Paris. Berceau. Nous vit parader avec Lila en poussette lors de la fête de la musique. Accordéon valseur en fond. Aujourd'hui. Lila trottine. Élise peignant ses boucles blondes. Moi lisant des contes de fées queer. Notre baiser. Volé dans la cuisine. Porte le sel des épreuves surmontées. L'amour. Dans cette France inclusive. Est notre plus belle victoire. L'automne 2027 peignit Paris en ocre et roux. Feuilles tourbillonnant comme des confettis sur les trottoirs mouillés. Lila. Notre rayon de 3 ans. Transformait le loft en terrain de jeu chaotique, crayons éparpillés. Rire strident mêlé à nos matins ensommeillés. Élise et moi naviguions cette maternité avec une grâce maladroite, couche changée à tour de rôle. Berceuse bilingue, français et comptine queer. Et nuit hachée par ses caprices. On est des super-héroïnes. Rit Élise un soir. Lila endormie entre nous. Son petit poing serrant mon doigt. Mais la joie parentale ne voilait pas les défis. Élise. Épuisée par les deadlines et Lila. Son bras dans un baby blues post-adoption, suis-je assez pour elle? Ses toiles virèrent au sombre. Exposition reportée. Je la soutenais. Mais mon propre équilibre vacillait, la galerie fusionnée imposait des voyages. Me laissant seule avec Lila lors de week-ends solitaires. Madame Duval. Pilier. Prenez le relais, allez. Mamie s'occupe de sa princesse. Ces après-midi au parc Monceau. Glace à l'italienne et histoire de fées lesbiennes. Soulageait. Le drama culmina lors d'une crise, Lila. Fiévreuse. Fut hospitalisée pour une bronchiolite banale mais terrifiante. Urgence de l'Hôtel-Dieu. Néon cru. Piqûre et moniteur bipant. Élise et moi. Agrippées l'une à l'autre dans la salle d'attente. Craquâmes, et si on la perdait? Sanglota TL. Madame Duval arriva. Manteau ruisselant. Serrant Lila contre elle. Elle est forte. Comme vous. La nuit fut un cauchemar de veille. Mais l'aube apporta la guérison, Lila. Rose et rieuse. Réclamant son doudou. Rentrée. Enlacer notre famille recomposée. Fut une renaissance. Cette épreuve nous poussa à rééquilibrer, Élise prit une pause artistique. Se recentrant sur des ateliers pour enfants queer au centre LGBT Paris-Île-de-France. Moi. Négociant du télétravail. Plus de présence. Pierre. Stabilisé. Offrit une nanny sa nouvelle compagne. Une pédiatre douce. Madame Duval lança un fonds pour familles LGBTQ+ adoptives. Fiertés enfantines. Sponsorisé par sa fortune. L'amour. Lui. Se réinventa dans la parentalité, baiser volé pendant les siestes de Lila. Nuit où nous nous échappions pour un cinéma indé au Champeau. Corps se retrouvant avec une urgence renouvelée. Une escapade à Lyon. Chez Claire désormais alliée. Vis Lila découvrir mes racines, marcher aux halles. Quenelle maison. Claire la couvrant de bisous. Tata est fière de vous. Dit-elle. Larmes aux yeux. Élise exposa enfin, famille arc-en-ciel. Au Mac Val.
Toile de lilas dansant avec nos ombres enlacées. La critique loua, Duval célèbre l'amour queer parental. Un manifeste émouvant. Lors du vernissage. Lila barbouilla une toile en live. Rire fusant. Madame Duval. Au bras de pierre. Pleura doucement, ma lignée continue. Plus belle. Aujourd'hui. 2028 pointant. Nous marchons au bois de Boulogne. Lila cueillant des glands. Élise et moi main dans la main. Le baiser que nous échangeons. Sous les chaînes séculaires. Est chargé d'années, drames surmontés. Joie multipliée. Madame Duval. Spectatrice. Souris, mon plus beau jour reste celui où je vous ai vu vous embrasser, pleurs de fierté éternelle. Paris. Éternel. Nous murmure, l'amour lesbien. Tissé de kiff et de chute. Est le plus humain des triomphes.